marandi mbwata iga marandi nko achereta iga marandi nko ariganiriti iga na marandi yengencho era iga nko bangete na nche bangete gekugera umatera on Sunday na ende ni saa ya mkatoliki. There is this lady mu pastor nara igo murandi nara igo musubati orandia buya sana timatinga wategerera marandi yabo ligose bado nyoka sensema ya YouTube on the live nora sensema ya YouTube on the live ugadia nyoranga marandi yo musubati oyo kidega chinsiniga toma koirana asembeo torenga twaseniwe gose bado asenchirenga muri yo mwancho murigali naboigo umwancho mo tegerere baba gusi Global Radio kokura mura marandi ya joko enda sensema ya YouTube na bokontikira ujumbe ya roro koenda sensema ya YouTube na bokontikira ujumbe ya roro gekogera gari no nkonyore mess ya obuya waikeranire bwanseranire buya iga asensemo ya YouTube kwali wancho mwancho muri nabago mwancho mutegerali enda sensemo ya YouTube ndigera ngo ujumbe ya roro marandi narega abuo marandi narabuo ntaite kuba bwa tukira sembeo ntaite ndonga ngo yukira sensemo ya YouTube timatinga ngo yukira sensemo ya YouTube ndendonga mbarabya bakira sensemo ya YouTube already YouTube bado nawaitira AGR FM kusaba gusi Global Radio on the live gadia marandi nara by the way ya marandi nara iga tiamo tora sendi wa kidogo ngoira nandonga mbarabya tona borobo asensemo ya YouTube live mugona singa mbarabya tona borobo ensemo ya YouTube ndonga mbarabya tona borobo ensemo ya YouTube igo marandi nara bua ensemo ya YouTube marandi nara bua mange kima marandi nara bekira ensemo ya YouTube ndora nyora masiseni kwanza no wekira nsemo ya YouTube tell me present I present manga wekira nsemo ya YouTube wekira nsemo ya YouTube igo mwancho mulina ba igo mwancho motegereri marandi nara igante totegerera na kimusubati yakorandi akorandi ke maene ekenyene manyete bantu mbaro squeeze bakobo kurandi squeeze yakorandi okotebwe ke maene skere liorna na kyo kwamwa it's your live igo bali mwekira nsemo ya YouTube ntabi present manga mwekira ro kindly mabwatukira marandi yara igatura eseni kidogo tu Antetura asante sana Madam Rufa, asante sana ushafika pale. Asante sana. You kindly, if you are watching, if you are listening, Masra Vincent, link na mnabikira nsema ya Facebook, nyoko ndikira ujumbe, ndikira nsema ya YouTube, nyanya kabanko yisoma asenchira yeye mase. Makoro kuna morini betutu. Marandi nara ya by the way, ntetura abuatu kante tenge producer ambotu kira marandi haya. Tora sanga kidogo, muigunga kimusubati ya kurandi. Kumba wasubati wa advanced, ya tuchaka marandi haya. Wairire mwensimbu ya mole aya kubuga tinara marietane kiana bonda agendere nkore ntatebe tierieta marita bochere isaka sakanoyo stanley mbeche koruke babe ekanisa yane matagare yemo namba ibere ninde people otimba sikunya gukwana gukunyakaranga linga mwana bono yaya na isira kabakorera kiagara baisike bane babere bali chi university nando yo gatatungu chiaro baragenda ase bakogenda banyana umba kondo kakorera kango bali bagwete tokora bakorera na barau ogimo buyo wenge bunali tali kowa totere matu konko era Maveranko era le obeange Yeso ga korangeria obeange gote bana se vive egesielina gesiekwe Evire robia obosa beange Tata Nyasaye kwana mona into bunora lerebuya na kugo sabasi Yesu yoromotorio ito Tosome kurwa se kitabu ya Isaya 40 ekebunge kemo aina ara mangana toretira na arotu achira tokore Isaya 40 ekebunge kemo malika goteba Isaya gerobosyo bwa saburi erobosyo bwa merenganyo oroko yeliyo chibali mo bwate chisimi chibwate chibuku igoro Isaya 40 ekebunge kemo Remi abantu bane
Remi abantu bane. Remi abantu bane. Nabo Nyasaye itatebire nga toremi abantu baye toremie abana ba Raeli tobatebi ngomongina nonyorarire igatimuka tobatebi ngobogi mamboro boetane tigento kieke embera yani ekina kitwa cha totebe igwa mwanya abantu oirwa amatuka komenya naende kero chinga kiechi chiaikire taliko nyara goetania Nabera abe abana ba Raeli bakonya kwebolinga tware gokoreke gosengo konya tware ngomongena tware komoira segete gosaronko mokonya tware timungare komokonya ninki motare komokonyara Ayubu 14 ebungo 5 Ayubu 14 ebungo 5 mwanya bantu ngoli obwate ebukwerese simi. Okay, soma. Omonto niga abaleire amatukaye. Na emetienyi yaye. Naye kwayo chikire. Ande kwa mobekeire. Chimbebe atanyare goetania. Haleluya. Ngakero litukeririe ikire abanyagitari na batema ekiagera chimbebe chiaikire tagoetania igokero omonto buna torensa amatuko emetienyi omanana okorireki ochikire bono inki kiarengo ekero gosome gitabu giokomanuka 14 ebungo 13 marika goteba ngerio nkaigwerio giri korwegoro rigoteba likaya mbaseseniria abago kwa korubono bamwegene to monene batige batimoke ekiagera ogokora kwabo goko batunyana ine ekerera abenkwara arabuna Raeli ararire ngokora kwangenjo gikora gutunyane ekiagera makwiri naro taima ngana kwaruro bogimobo kwabo rusiriare kwabo ikirie se kwabo ikiri lakini yakarora arare makora kiara gutunyane abera abe igoro gosona marogi nekero igore ko nagotangasu nabo itabetenga igoro tigetangaswe naende kanga nabo tware gwanjerana atatigarende nga ingo tigenderi ya baba bone karora kwe makaru kiara gotunyane ayo borogi amakaru yobo ibi amakaru yobo ngachi amakaru yobo genki bone kyo manana aligetineke nga toba baye pi ekere kono yo mwali ekobuga na into toba beli tangani kumoroto. Haleluya. Akaro some gitabu gya Zaburi 90 ebungo 10 marika goteba nga twairwe myaka tokomenya Zaburi 90 ebungo 10 o myaka yobogima bwaito ne 52 onye bono toko bane chinguru eba 53 bono bogimobo nigo boichire nobo kongu na emechando gochinora atigera igo amatuko twairu ne myaka 52 geko 53 igere 53 eyobororo eyogosibi wobororo ncherende yonsi eyenero omonto akomenyera atego gati nonyambogi mabwaye na bari buya kangore kwego kiagara orurare lakini emyaka eye ne yamarwaire emyaka eye ne yamangana mange iroka bangena bari bakoro kuchikorera ano bakaba muroto ko basiberi oboruru iuna kwa kanete ngati nkomenya anye yabete bati nkamenya bono nkondo rure tachua uchui bono garopi ekiara muno rwarete bono nanjera lingo tena yaya njera liria kanete ngati menya anyenta amereti nkamenya kanga kaina runja kwa moyo ngoli omonto nya gotigera kurumaga onya gotigera gochimaga ogenda gochimaga ande nkiuma tege gochikiangasa akarongo nya gotigera gochimaga igongo tamangi na Isaka nande kwanya na Isaka nera na bako na wagoragi nera banya gotigera gochimaga ogotiga ngina emyaka ye 70 nemia lakini ye komenta obororo bagaka bari batarata maremo gano geko banga bono nyandiko nyatiro boremo anga twikaransire toroberi anga twachiramo bone gentare tataiti gwa toboremo oro muno tarato boremo ngogera boroku bwango ekiato ko irunya gitari taende kerora akwe muno ko butoka moyo iga amangana gochaka mura batanga karatika kura ko cyari omongina kura ko cyari ayanko mbora no maete muno mumuro mino ko yamenya tarata boremo igomba rocenga gwakure mbararora igo bakorora kero chibuti chiabekiru korumoino na moino yari bamanya atanga antika matanga chake baka mutagwa to bole mokere kenda ngor ngioga nyete
Ko somera nda mariko renga nonye ne kyo ganyete nkeyo kiagera ensere mechandero na beko gendera kuna gocha rinde ndirie gocha kwarora boka ganyete ngatigera aba igamanye gocha gwata igo muno kirete emyaka ye 80 nkorororo bororo nko irwore nyagitari omonta aboro gokorenda kiagera ogo ikuga bengake angana bana murenda lakini rende bono muna nkuerigeri muroma etasa nene na buba korema bono to kuerigeri go ikatosoke oruoti gunya gitari oji gotanturu ko gwesi mitigoro gokwabere moyo emyaka ye 80 ne yobororo bono kali banga kuru bono naende manyeteiga murike yo makurika iga ririo monta nyuoma akogamba kururitu kuririba ke myaka 25 ino mosacha emyaka 25 ekoera to goja 26 oino mongino kogamba mongino gamba bake myaka 40 emyaka 40 ekoera abana ba irobo gambi onye emyaka 25 tera ande gokogendie egari ye bune ye koire meraya poti emyaka 25 ekoera utashuhudia harusi bila pasta igonki nare goteba emyaka ye nemiya lakini yo yobororo bono tokorero yaya omanene naganetie tonakuebanga naende nonyene kerore moyo ebange ngama kweri naro bantu barenza bate bangeti nande batamati gosengo kubali bagatanga bono nkininkaro ninkaigwete omorigi nonyene getabu gie kenyoro takora tiki taiyo omorigi nonyene kere kenyoro ge gwasa inie meremo eretana gotoka abangu kende naende mate taigo karanza mokutano ere agotene na ario robago yani abwate ntotokoroka technical appearance nga yani ali oyo komorigeri arorenga no arari erinde gakogenda kiabanga no agakorireki obe ebange igwa ama kweli ono takire nayo tinde kuna masikani agena nengora tana koko ganda matanga karali ili na matange bangete ande kwale boli naki ira bangu wako amatanga ona bangu kabiri ikwarorayo osebu one bura buru era abo igwa Ecclesiastes murandi sana mebungo bitatu ase bali batali ali ganinga ngokuba inde babanga matanga abo Ecclesiastes no murandia isana mebungo bitatu onyomonto oiboire abana rigane elimo naende abe moyo emyaka emenge no matuko yo bugima nonya abeire amange korende tegogetie ase ebintu ebiya yobogima obwo naende tatinde kwasa amasikani yakera akure bono Sulemani agoteba iga omwana okwerete enda yang'ina igare buya kobwo omonto oyi haleluya manye emyaka 120 ng'ananda kamwana gakwerete enda yang'ina katamanyiri gosenga iseke gosenga mura ng'akara akengencho kobwo omonto amenyire emyaka erenga emyaka emenge omenyire obogima ategogeti mata bantu mbare ebinto biasumaeliri lakini bono tanya gotwara mabadiliko ng'ebinto mbia onchoreri nabo meti omonu paranga bono nkorigiare efisi erere igata getenya necha akonyu anywe cha no boro tata itikorosi chabati pakaririe chabati akoretegi ero yani tata itigonchore amenye to bugimo obu mopa bono no menye obu mopa nabo toroche no bokon lakini naende gogochigokwa to tinde kuna masikani omwana okwerete nda yangina garo obwenge njoko gwetania ingana linde antu makaranse tachikorera yani ara butoke moyo muna ara eria asirete iga togochiko chaka kobara abachokoro tonyore bachokoro mbariande togochiko chaka kobara ebichokorori bono amayanda lakini naende nabaro obwe emyaka emenge igwa ekero omoto obutoirwe emesebo konekoreteki nero some gitabu kia Ayubu 14 ibungo 7 no emesebo keyire naye kanya kwe bolinga karora kumuna eria araririga eyuro chie emesebo konerenge era abaruo ekiagera abandi nkare gwatebete ngoyere tigagende gesakwe nekebe bono gesakwe kia torakenyora era abanku abutoka moyo okay soma ogasemeria nkoreo asomote ekeroge echirwe tigana babori bunara eria aruro ororo no mugaka na arueto mesebo konero gositeiyo nero erio soma gochinse na emesebo keiyo tegosira ogwakore emerio moto iyo neisa kogota ima aseriroba
nase egetugi kiaye egetugi nkegote gesire ibase riroba korende nonya nabo igo ekero embura eratwe nigo keraseboke na gosokia ebisebo buna ekemerie ekeyia bono tiganda ababorira erio rurororo mogaka narwete twatebire emesebo kone ekoreteki ng'a nonye nekero baraire naende emerie yerera eri nomogaka naende ebisebo mbikoreteki ebibira abachokoro ine mong'ina muno okona kobeka amagisi nkaretwa akanyerero okachiko karigerio karora ng'anga kogwenereti okana egwachiete kuoi bono eraroka kebe ng'a bono gwatimokire mbare enga torakobarere ekiara ngwakana achikoreto monyerere oteba yaya oyo nkimbwate ngocha komohage areta amakere igoro yaya bono nsinyuna nkiogocha komohaga aki naye piripiri osio ira nki bono ogochandekera nki oso oyo okoria ere tigari ara akabugana ki rene tiganyigwere ara akagenda akareto ngamone twake nande nkwagaruka gateno oyo ng'ani ebiba nkimbwate ngocha komoha ono aki omong'ina akoranchayo ntebie mwana bwe sani oyo omosu bati bono bwanjete amatuka ng'ereire ekiagera abana bachire korwa omochipaka baerire nande tokumeti yani nabo otigete igo ng'aki bono inki bono emoteko ogechirwe emeseboko nekoreteki naende goetania emeseboko naende egetugi keria naende ngocha goseboka kere abo bara abachokoro ori mbakoreteki mbaro naye takona kogara omochi oise gosoma egetabu gia Jeremia 29 ebungo 2 mpaka 7 ngokwanere ng'omonene egaganetie tomentekane yani naende kongoki ng'ekero baraika asa iyo baragacha ekero bagachire barime emegondo igono omomura oraiga orengereti koba pipo otabwati enyomba ekaratiga ekiara goika oragacha ngosoma ori Jeremia 29 verse 4 nkwanera abamura bono aya naro omonene bwa emeganda nyasaye bwa abaisiraeli agoteba ase abanto bonsi aruseti Jerusalemu akaira pape ryogosomba ingi moigwete bagochagera igo momurorensa tobasenya gatebanga mng'amo murominto ng'asaiga oragacha erinde gokona gopurani kwanyore nyomba nakoreteki takorete omoise kobande kwarokwa maoso akorengeri ng'a kiai eriekero bagachire ngikebe bamenyo bareme emegondo rema rosia amaguta ukiona vierea jua vimefanya nini takorigereria njera ngogiria ntoke ngotamente ine tingana ngocha kogendera ande gokorwa onchore bao yarenge Kisii county nande ruorebe Nyamira county ona anya gotagetebe Kisii county tware kei erio no igwa ekero bagachire baremire bari okwama moigwete banywamire mbaranyuama baronko nyuama banyuamari banyuama abakungu babayiborera abana abamura n'abaiseke abamura bainomo banyuamari abakungu n'abaiseke mo basokie erio bayibora abana momente kane mo buchabu gosomo baroito to basegokea haleluya naya nchomo barobu taimangana nigo baraba boko chikorigere kwara ngamba go isaini lakini yanchomo barobu bangina bancheta abana babaiseke yali ago kaberekera igoraiga ago kagenda gendi nonya nkararira lakini obuomo muraki abanga kenda ko chigari nayo obwata mamiria mange yani obuomo murago twara amange obwo moise ko twara arenaki angena anchomo baro bagakata maremo nye bange timba se konyora abange nase ngocha kole mataka iyo bangatero bole mukuru Isaya 28 batero bole mo Isaya 28 bungo 10 bako 20 bata maremo mo akata ite bakaso arwe kina bwo mogambi amanye gwatero momura bono zinyuna ga kita imangana nge konekie kigikale bangatere batebi ngame chando teko era eyaka kanyetera era amanye gwato bolemo bungo 10 no 20 buna korengana buna korengana era abeko na gocha nebanyore inwe nebe kona gocha emambia se mambia omobaso na botuko
nigira beme chande mebe yokondokia aso koigwa mang'ana ayo atumiruoja igo gochinse oborere nigo boro obweng'e omonto agosinywa kwera mbora ase borabwo naende ekiebisio ekenyerere bona abang'ina bari mwasoogete ekenyoro eke kare ririo oboremo muna bwarenge na rero nabo bore ke rero oyomo gakoribete akagenda mate naye okagenda arari bono bwabeire obweng'e ekiebisio naye abamura bao bagocha kobatera oyomo gakoronga gochia oyonde agende gochiga igo oboremo buno obogare bore ekiebisi kiabeire ekenyerere buna koreng'ana emechando erabe na gocha akaba minto bari mobwate emete yabeire emiaka etaime keiga gesena boretwe mete emenene totaeti koni totaeti ko abana ekerera ikinga gwansire koba muna ngwansa ko ayarora muna gwansa ekerura aligererie soligerereti bamura bao baratebe ngandio mbingu imeshuhudia vile tumekuwa tukisumbuka sasa leo ni leo kama sio saa hii ni lini ni sasa hivi bono bako na koliki chibundi ababebi muramuri baba tebinga komoranje tokonye chibesa toire romo ga kalifaro omugaka ndifara gochi igo batagetenga muri kura tekobekwa ekero liria abantu bakoreraka nebimarumuri bikorera arari igato kona batenga tato minto naroche kona bara yani okore ruinka naroche kama tako banga kere buye kyara marika tebire nagento kaganyeto mate nkeiyo pi ayebange ekyagara makweri nakorategi naro bakungumbare bari are buoyo ore sobo yani are matinena matuka mange sobo akobera matuka mange chibesa bwatere sobo chigo koreme kandi farago chi igo batagetenga muri kura tekobekwa ekero liria abantu bakoreraka nebimarumuri bikorera arari igato kona batenga tato minto naroche kona bara yani okore ruinka naroche kama tako banga kere buye kyara marika tebire nagento kaganyeto mate nkeiyo pi ayebange ekyagara makweri nakorategi naro bakungumbare bari are buoyo ore sobo yani are matinena matuka mange sobo akobera matuka mange chibesa bwatere sobo chigo kore emeremo gona kana bantu mbaire chibesa sobo chibesa ira lakini yo ira kerengo igwa saburi arwe na tane ibungo 10 nkaniria bakungu bari bamanyata sobo saburi arwe na tano 45 verse 10 ayo moiseke iwa ntegerera ntegerera mono tengera ebabono abantu baino nebe nyomba ya iso nabeke bunga gikerera tabu naya nje kore meroberi buo kora chiburani buo wono chibesa nabo chire buo lakini magendero takore tigi iyo konyora gakeiga wabori na ngaki mama gendere tabu ngaya na mbuyare rende ne konda akore konda gakitore moyaya mokani tigora rentome watuma omwana ero gasali ukurwe sukuru wateba karati gaiso taracha tigaisaracha omwana ero ganyaise lakini ye chikwanyora kwa irarari malika gonta ngomo kungo mongaini mosacha tali kore merwe bitoki gosaba nabagina era ngari sara sina mochi bungo 10 ekobori ngani ngora nyare konyora omokungu muya nando mata basacha abana ningo chimure mweba molike yo makolika ngabi to a successful husband behind there is what a wise woman tali a woman liboza abaka ba woman liboza nyongo a wise woman o maite ko pura yo daisie binto o pura yo daisie ko okobanga obwate ngeke nakingo chakera nchicheke ekekera kebe kyo mali ono mukungu akora kuchibasa cheke ombe December oruogore ufa ogore furati sikirini na January sukuru ne kale ono yonda erote na nje mwana ona ataragenda sukuru yonkoragora kamori elinde ngo kabeyera igaga goikakatiko kuchirogora iga kabere litororo kako gende mbego na nje goikadisa monyore kabiarire rende lirie sukuma yansinyire na atebangera libere bigoje sukuma yansinyire no yonde moina aga gorete ufa ekere sukuma ko mosinya atebyo mwaka ngamente liogi ekiagere sukuma yakorire naki ke oi bono narange ntoki ke erata ketana kuna elinde kenyoroke 10 ngano akorateki
Kei, babona mangana kalisi ino, woko bakonya kerengo, lakini manyange merememe nanga yego koru. Abange tuatene nkirichise ito, kwa baba somi bakora. Iri bakorire bono riyo jaka gosomia, woko masaba gatenga kaki sistaropi. Onyo montore nare gokonya kaki, gongo gokonya. Onyo montore. Basi gogo chikomo minake, ogatebyo obosensi muno obo kendo bekarari. Bono bwabo obosensi. Na yanja kore bintu buo, no nyambia chikokwama. Abantu batenga otemire sare konyara, oikera sa ikeiri gaki, monto tayo mate ngenkeri nabekiere. Haleluya. Tago takayenka, gwanya gatengo mate tinyugweti bunanyugweti. Bakungumbare banje tako nganya boria komini serious yonga okonganya boronge. Yani kare buaye omotienyo yomo metienye tato gake menya tibo songo na basaja mare banje te konganya koruka akonganya boli serious ngobo gimo bugando siri onganya obugati enjera ogendo toro gembo omaya bataba ngoma tenje na jiko pi mangaranga liba kali echisegi inje bono tigankorera mogaka igwa formula eri gwatumia kogendo gembo na nero gutumia koirana ekiagero muswali agoteba mwenda tesi na omo marejo ni wapi. Iwa basaja bali bakonganya baenda kwemenya ogembo na bakungu bali bakonganya baenda komenya gosengo chimogonga merangani 27 ibungo 8 iwo bona malika ko baruka merangani 27 ibungo 8 omonto gotama korwa bwoye niganga bunenyo ni ekonganya korwa sege swakiaye no tigera igae igekorete nga iganga buno monto konganya iganga nyoni ekonganya kurwa sege sukiaye omonto nganya koruka agando chikwemenyi matukabera atato wanyoro monto yo mochando soire taimangana nabo gwachigotema komenyo bogima bogasinya bokageruka nganya lakini rende kera kuanganya oinyore formula gwatumia na ro gutumia koirana anya toko yotumia koirana toko ruseri koruema tokorete na formula riende ya botambe ekiagerero gebeterereti haleluya na eta kuna konganya pakalirie bintu bikongete tebanga no matter what happens life still is beautiful taimanga nambo gimabwange njo kimenyete yario okate kwara ko gwamenya obworoche bole moino kate nali bware ko gosinya mono ekiagera bokeiga go bogosinyete to base kona koligere likwana go adima ya moinonga anyengenda ali ngoja kunyara kwale ali no otale kunyara mono na ende kanga go chandegete bangena balensa bakunya koligireti ome agonya weitia ana waiting lakini ngakibana na kole tengacha anyena agende tari kiamo kama enterebeli enterebeli anga tobugati maino nakikiagera to gacha gaiga bona maino na kole teki aye korera igotika kunya weitia menya kei mongino manano isira ka bakalero ndengaine kwa nyoronganyire kurwa enganso bali oko chiko karanga maguta chingeni okobeka maguta chingeni maguta chieto omongino oko chiko boli ata na njoma etena abo mongina nje chingeni nkobeka igwera ande litaragora mongino ko chikokwana kabere gatata njengo ko tigererande aye motigerere ninjubuo ekiara konya kwana lire bintu byao menya buo no nyere bunere bakambale banje thilio mana tali konyura ginia gakona ako umbera proper iro kachiara tenyama wa ochiriri chingeni chire lirie ensembu yere kachingani cha arantire nyama igama etenga ne nyama ekora ikemeso ruotu bora mastaka oru aso akoborie kebusi asirete goseindi aso akoborie abana nge kebusi keliba nongi ajete gatoka ekiagaro nyama elinda biyoye abante nyama basinye elinda bakoreki bagenda kurara abangina amuna bo baroje abange to babolina ngibana kiagara to gatige nyama yaga tange njero mogaka ale kobiyoya kare tire nyama aya nkonya te kochinga tiga nande nkia batoli chingen bagaka bana yenye kwara tire nyama nyakwara tire ndagere ngao waetire supermarket karatiga abantu bararia elinde no nyangwa ja kama staka kwanyara abantu bakolireki baigotire baro monto beka azoro mwanjo boli na oigo mwanjo mategere yekurwa bagusigile brodeke mboneke mugusema nandi aina matambe sana mongino ni gakorandia ero manyete na ndasa marandi kubanga mbwa ate kidogo mugwete nga sauti yane ni bwato mchano kidogo nikimugwete mpasto yakorandia akorandia kemaene skere manyete na watenga pasta squeeze bali tekiniki yokorandia ngiya akokotebie kemaene ayoro ende kanisa yaye arotige
ngina mboro mente sobo na mente bua yani ata jite kabere matukabere no ale muaye matuka wiki no ale sobo na ke biria goteba ketra seni kwangu ya kama monu waja kama staka asa bana barwete liberera liacha kweunga enda bana yacha gakonya mugakotare gotika gaki turaragera elindo manye go chaka mastaka nenya meikwaro lire eyere monu osunyu gotweranse bana osunyu komera kei ayatiga yuna malika bateba bagaka igumuna bangina bagateba barangani 15 eyungo 17 mbuya eo jaka ngambuya 15 17 mbuya kolia chingeni more no bwanchani kobwa kolia chinyama chiechombe chinoru bangina wana baikire batebire ngandara matigera ndoro bakorwensi amotera tigobo inje tigandi chingeni mogako yo makanya kurigererio mongina bwo mogako ndo otabwate bintu buya akanya kumurigererio munako girigenta nera moina akabwate bintu lakini yo mongina agati netio morondo bune sindani bone kamobetereria mubona ene tata inje moina ombwate bintu lakini yo mongina nege kone lakini aya moina atubwate bintu lakini yo mongina gako girigenta wakoria kamatebi ngomongina ekintu kirageranse kugirigenta ne chimeme era akaka nechi meme chikare ogembo chechimboli akagenda ogemba akasaba chimeme chechimboli akarete chechingondi akatebyo mongina yeka mongina akayeka muna agenderete kona koyeka chimemechi nali yakubwata na mono anda kaira na kamatenga bwana kwa ngainete ekiagara chimeme chiri kwantebeti na araretire koruriria chenji tekora tiki akoria kamatenga njena akotomete meme chikare bucheri oro meme moswali abatanga maneno matamu umotoa nyoka wapi nebuku yata base gatabu kya bakarasa inye ibungo 6 ngabotambe chinkwana chino chiba chirenaki chinyororo chikonywera no tatwara kende gomo igwana ine na moli chinge ni choka igomoko girigenda bona banta bange igoba menyerete nga bintu mbabwate lakini bageche ine muntu tana komanya muno yonda boka lakini yo bintu mbiro bona igwa bagaka na bara mbabwate lingana bagokwana bagaka ngokwana bana bara bwemerangani 21 ikomena kianda abara ngotamira bare gento geko banganyi koruka bona bakungu bali muigweta bagaka bakubaira buna mutatageti inubwata mangana ayimu na gosoma igo rangani 21 ibungo ikomena kianda mbuya komenya sense yeroro kobwa komenya no mokungu omonyaliomana naendo omonyanda muamu na berere tabu abana basese niwe nyasao bakonyire bintu byachire ebintu ebigotake tolio ayebweka ngomo gaka no morebi ngatoro chiesa koira gochia ngomo gaka nagatugete gosenga yagatugerete ngabono gotake tolio ayebweka ebintu nabo bire fridge mwabekerwe ebintu fridge ebinge lakini omanyete muno bwatenda muamu otatageti omogakarie ngatasometi bana ngatagachire sukuru nganaye kwagachire class conference igwa egento gekobwatia buno goika emaiga egento getangani bagotangana gokana ebintu bikare fridge banza gokobarera otige chabati otige nyama otige kwinja yani abanza gokani riba gokani kwenyoranga obe ekinoge kale riba gwakaganga abarua mwachikonyorana na barabwema bagokani ebintu ebibyonse nikikyagara bagokani asenge njo bwatenda muamu bano gogocha gokobireri ebintu bikona kubona omongina gakiota gwanje otorusia otori ebinde biche no mongina abirigereti na gaki ebintu bigacha indie bana abanyagitari bachire igoro nanse bankaniri bano tebanga barogia babaganyira abana bane basomire bamanyire gonkonera marwaire bano nakani igwe ebintu barogia akorera abarogi na barogi batakora tiki nenda muamu yagarire gwakani igwe onye gotagetorie bintu buno manana gosesenirie kali mwensi pakaliria atakorete kende takwegimeri takona kuomana ngegera gechigwa gende moaye taimangana no mobe
lakini lirikare gaterete umwachone sitera tiga ngotere buna rero lirina goterete ugaita bogakoraki ugacha bona yanjira na iko naende buna rero bunense koreteki bunensere taima ngana nkonywale ande bali mokonywa nyamuro mukutano gaiga akamarua takunyubisinini takoenda gwasiba kwaro kwena gwacha gachoria abantu ngagonywete omonyuboronge igubuna marika goteba bali mokonywa litangani bali mokonywa changa aya nsomera Jeremia 25 ibungo 27 bali mokonywa tagusiba aya kanywa maruna chiza chiro mari kongo koro kiaro monywa siri buna kororekana gabangira bali mubwata barebi ontagete nkworokie lirioko mobiringe serobo kimagwacha komongaina mami ngararagerete ontagete nkworoki ngana baro chenga nkwa mobiringi serete nonya koro chenga gatindete elio ngatebi kwa ngamba tebi amangana aya tari eyo 25 verse 27 elio ngatebi kwa ngamba tebi amangana aya eyo jakayo 25 27 Jeremiah ayanaro omonene bwemeganda nyasaye bwa Baisraeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense timoimoka naende asengenje yesegi ndareta segati yaino omonene bwangire segi ekiagara naboko nakoigwerio gieri na unapuusa bono manene bwangire segi nkogendora so konywa onyubuya aroruo buya ogokorenta ago ikinjira ase chinjoke gwachirora riri mugaso chiarenge manana atomeke baki muna atometo mwagari ese yona atomeke baki gechikune mbora kora irensa ega chinjoke nchimanya ngono marebi chigo shugulikere omanene bwangire segi nakia kara marikate anga ayakanywe lakini omanyenge segi na korateki bono naye kubwato marebi tago tolio bokima kwama komubiringi saroko boko mambi okubono mu machoga naragerete boli nkwaragerete ngachiko kwa maji bwesi byo kabako gatebe nse nenkendu obolimo ande gogoche tini twatera mario gyansi pakeria ono ori korateki mata eno kira ekiagererie teri ogoteba ligiya tokoretiki aende gogocha bwancha ni bwatogo kia toroserie njera nyoria ko baba ya sabandebo ngairende bwako inyoria ngangonya kwa mobiringi serobo kima igo manyanga kero montanywete tali ngako nyibake biro biasira ngotigara bire oyo bigo sira no rio koraro ayatata soma Isaya isane bungo kumena kama asaba nywa siri oigo senkoru bale kerabo Isaya isano ebungo komena kama obobe no bwabo agwo bako imoka mambya chuni baminyoka gochya konywa ebinyuwa bigotindia elio turakora baminyoka konywa ebinyuwa bigotindia abwo bakogenderera kobera agwo goika obotuko bwo bwakya elinde yabasamba nako baonchorana kabo raro utera kabana yogonja liri byarure liko kwegwe bire igoro ne bire gati ne birense elinde koba bune koba gokorwara togokoira ema batoteima yata koretiki teyo soma 114 514 asayo abwese kwale asayo asaba kule atonire na wasamia omonu oye ochinotigera igo atonire ekiagera ali ese mokonywa kora tora kabura buruga kego akugo elinde ntubono gotoko na korosie meroberi asa atonire ngai diraba asa miliomonu igare tayari bono kinarenge ntebe mbaro bali bakonywa ye pa bara bagotanga ali gare purified igwa banjanera kurwa se gitabu kiamerangani 23 ebungo 9 gotirimboka abaro banjanera baro batanga ntua ya ito tabu ati mochando ekiara ya tali ali abagira bagotiringa ona banjanera ingoyo 23 verse 29 ningoyo le no bobe
Ningoyo oichanete. Ningoyo okorwana na kwerera. Ningoyo wakirwe. Chingoma. Chitagwenere takwe. Akwe. Ningoyo obarire. Ningoyo barire tia maiso. N'abantu abo bakona kunywa divai ase chinga kijintambe nabo bakona koligia yochoganirie neyende. Haleluya. Simano ofu na Coca-Cola imara kama simba. Coca-Cola noere weka imara kama simba, lakini siku moja utashangaa, utajua ujui. Iwa aba bakunywa le purified na aba bakunywa yata chaniri amaliko gate banga asa bakure akolireki atonire oisa kusoma 35 nsema ate ndandi ngoja kuboka ende ngenda njikororeke soma ngasa yo haya nigo ratebe nigo banga gete bororo Kolende. Musubati ulia kasoka tata negeranye giengubo akangesa bibere lakini tinyuweti. Tiga. Kolende tinyuweti. Ngetinyuweti kendo masaja. Indi ngoja koboka. Ingende koligia eyende ayaboka genda ligie yende lakini yenyorenga asa bakure akolireki atonire ko bajana morazi ninyo montaru ndie juba amangana yaere elinde kebenga bono ande sangana kwa igete kaniso ga ikoma tukabera taterie tele no likale ono to gotinde ka Kristo aende bali be studio abago tulikeranga na ruanire segiengiya na koliroro gendo talinje buyeka ngana abande bakolireki eli toruane tisegi esegi ngai kware korwana epa lakini walo likire ga kwarwanire segiengiya bono singo mangese ikwa korwana nyasaye kware korwania ekiagara wono mogano okolireki oelire agungumbaraye kabakwenga taliyo musangerekano we na taliye kenyoreke bali mo kwenga chasa chibiba bagambitika bakwane okwana mbosa chasa chibiba gora maremo agaje chinyomba somi abana chisukuru chinene naende tigaba ibe bintu babaretera musacha akosibera nginsaiga oruobeke bituma gago ikari ero akobona nkogorore bituma ngaibire ira neriye kingokobuli anakona nkogorore bituma nanche naboli ngaibire nsukuru kibono gwasomete kwaira neriye gento monta nkogorande ntabane kenyolini ate kenyolini aranse oruotene na igoro abe bitumo komiyamino koramokia bono banchere bakoretera gokoire tinga na bakungu bali bakourwa igo bakonya goteba ngegia konyora negeta koraki egianje irunsa gianje irwarari soma bakuki bere bungo komena bitana asa bakungu bali bakoiyeka bakuki bere bungo komena bitana obobe Oboveno bwaba minto. Soma muna kere. Oboveno bwo monto. Oyo. Oria kwa omonto nde kenyugwa. Yochoganirie. Lobo songo. Elinde kia motindia arorobo getirianda buaye. Bona ye bae muna chinza chiro lakini yonyorenga kende nkeyora akore bona no bwate lakini go chibosia dirigwa ikirio boge magati marika go ntenga ene nkware ekorarera mageneta kore tiki etabiare ti Jeremia 17 bungo 11 ontorio konyore eni base njira yobo ngaireria abajaka kakeiga echango chakero mutungi oyomo agande mutungi 5 agande mutungi 10 okay anyandi kwe oranga ngwa soma lakini atumire okay soma omonto akonyoro botenenku diganga buna enkware ekorarera amagena etabyaleti elio obotenenku obonigo bobosira kurwase asare gaikire oboge magati ekero riri abantu bagatanga finally ebintu byakorire naki ririaka idenga byasuma riri onyora byanyundira omonu asoma hali
agotigarora omoriri ekiagera garenge igoro are gotara buya bono rero nero okobeka afuta abanto kobaigura amang'ana babona gaki oyonde ori orengo omotene nkuga ng'a eriario manda ng'akiare isu sana isate ibungo bine tenga manda maunchorera no moswali nero omanya gotenga arie juu mungoje wapi takonyoro yani eniba senjera yo ng'aineri ogotinenga bwango iga muno kogenda bwango omoswali atete ng'araka ndio pati yako naenda akateba pia mwenda pole afanye nini genda ng'ora ebinto no bikoganyete narenge nsome kibungu muna tukaranseta abantu mbara abana babo bachiete anda bagaka nkorango kibale bagaka minto babatangi gatiba yego te abanga abana chinga kichekire bagoraki bakoirana mwana chinga kichekire abana egatiba bono ntegete tumanyenga ekiarige tukare nebuku negatiba nero yarikwa mondo ndegwasio karanseta omanyete ng'abana baemba achiete gosemba mura gosemba bere gosemba tatu no nyobwate naende batatoga ka ukichwa ya kwamba abana abwinjera bakorateki igona mugungu ora igotebeti kunga muna gwacha iga mugungu na ruana abana babira bamura manyango mugungu injera akorateki igwa Isaiah 49 verse 20 and 21 mwaka ngo kirore liyo kirete isiko buye iga muna bana no che gari gotira kormate liyo kagocha onyore burade gotera gocha ngebise biri bana twairanire abune chinkondi batakire chikobi ne ngundi ayeri toramanya aya nesa nyugwete kobuga ngebise biri wana twakalireki naende ogoika keoreri yako bekende atangani kumbe topimaine ani kumbe tokembaine aya toramanya sababu yesani eyo na bako yebugito bamanyeti lakini ngo bamanyore na basenga kieyo 49 verse 20 and 21 Isaiah na basenga kieyo abana kwa uretwe barakwana so igwete batebe ke bwana sana agotenga kibona bwate tubore moiga na agote mono togarerie no kwana senkoro yao weborie omaete tari ayore bobe abana baba ire tubaraba sinini bono bagatange bise biri bono twakorereki abasaja abagima ngonyi boreta abana aba nigo nasireti abana bane ngatigwa indebosa una ogomba nigo na osetwe nkana gotaya ine ningondererete nama nigo natigetwe indebosa abana bang'aibalenge ekiagera bachire obiachete bisiriri bono kobire nechipurado obikona kiki rorange gari iyeregeita ngoyo gocha bise biri bana twairanire bono goko bae birogo esani yare gotigare kona kobuga naende kona koligwa indigwa bono ko baikaransire bagotengo musebano twachira iga ntumantiko sono tomanyete nanda abande mbali kwarogete iso abando kabaroka sokoro yao bono akogotebie rieta liriora amanye buango oruwa watenga ntuma amare koro kuchemima seito yarenge bugira ngondonyo sobo no yare bone kero twachire kona kobora boria twatebi gung'ano seito bono kwibona kike batebi gung'ano sobo njebori nande kwagaroka gwatenga yari ari ndia nera amwe nande gogochiko iko gwatebi ngomogaka soli muteja wa nambari huyo apatikani kwa lini bana bao na mashini yagoteba basi bana kuira na bana gwachaka bagambi ngabagambi bambugatezi mugambi ondora ekera goja ayasomeke bunge kyo matebi ngebise bana byakolireki akore gamana yaere ngibana kyarenga bagambi baraiga bare community police nya batureti aya mugambi onjere ndenzo kwamera abantu osenkwa be kwora ekende kora buya takobo morai ekero chinga kichigo ikagosenkolita ya kware ekera abantu bakobori ng'ana kimoroche basi nyugateba ng'angonye chinga kichire nyasa torokeire ndiriri kabo mugambi abantu bagatana twara chorira abaturetie kenyoro kamo tureti tayora ikerorori mangana yara se gatabu ya Samuel ntanga ni komena ibere kebunga kama bakabene
Samuel yakarago kora yako babuli ngambere kirori onde nare na urereti onde na yani naende bakana buye igonga ki mangana aita kore tiki takobo mogambi okori kabere ori echio mosoi no mosoerwa kina ke goika kwarara sundogete okoboli gunga ki kirende tundo ngaki kwaba tena china tabo kabotuko nga chitoro chiri cha botuko mbona cha kolireki wasunyuka tebanga goliete chiomo soi na monto kioyo ayakalie chimo elindo na cheki na bona malika ko tebati matentanga ni sane bungo 17 kalie chimo kora buya asebora ibonde bwensi okokora elinde ke abanga bono nkobe kore gutwanse obeke gutwanse na igore chenge etebenga ngonye chinga kichiro mogambi ati mokirendiriri takobo mogambi abantu bakorera bakunya gotebanga yegi akonyora nigeta konyora marika onte binga kwairira marageri wo goetera senjiro kogamba bakungu bare bakoe go botureti aigwo botureti igo Isaya 7:12 na achire aigwo botureti orwara rusio botureti obisi oretaka omaya bateyo masaja ngango gotacha buna chinsa chiro to chiesa to mate to manyeti nande kururi na aigwo botureti go natingoka to manyeti ando orwo okwana mune cheche omoeri esegi yaba ogenda ari bogambi omanya gotebanga igonta gete momondetera momuake biboko muna jiza chiro bamuake biboko nande kuira na gocha nande gwatanga bana nkikiare ngo gosa yenkune nonkuna nande chisimba no chikora tegi wa tari aro oliriete ngosoma kwanga isa ebungo komana bibe tama kware anya kwairwo botureti mokungu manyango botureti boko era robisi ekeroreka ayenge ntokiore omosaja na romo tuwenka soma abantu bane nigo bagochandwa na abana nabwo bago bagambira yani otage togambe ogamba ali esoka ire kerogo nando ogamba arali iwa malika gotabase getabu gya Genesis 2:18 ngaki omokungu igatonge twabe montoki omokonyi tali omogambi ayo mosaja kore katako dako bo mosaja okaranse bune to yibe kira mesa igoro bono omokungu nerekere gento ngabona nayo omokonyi mathe naye gombo bore naye boka bokie uno gwesiereria uno gochaywa gokweboka bokia bangira bakamba gategera radio naye mosuko karama nyembusuro yasime getunga namba irenga ya tako so akora tia bantu ko bangaina ngalero na arenga nzime ke 19 lakini yo boli gwesa kara ya 19 tokora tiki kei bana oro bose kei apu sentifata naye kabo nonyene kero kwete omongina ko egupore otebanga gakiaro onye chinga kichire na nyorira sarandiri mate munonge to inje ninga gupore yo monda tengo mongina bono pore rende ko tumongina omogakero tunyorire bono rende tuansi no toligereti yongo goteibwa ngo ngaki neria yariaika neria na injera rikorete kiaro no ngindo cho maero sia magombo gonko egupore na inyoraka gento gete na changarara ane nabokia magombo gosa bono tali babaga ade tabu ya Jeremia kura sawa gotebanga ndangeria bakungu bamanyete ko boki gento kiege mato monto naro go kana matanga akorora na akira ingi tona go chandikera na mariga takore ti mariga tangarangeri bali mate ko bokia magamba bona naye ngege ntonko inyora erinde mboki gento kiege taka bo mogake hesabu boso tamanyeti no nyana abana muna bakorokwa ako ande sukuru na njeri chibesara retira ne chia kanini yani kanini ngento kioko ire sukuru no mwana gakare korokutipora ikaranse mesa basaja bangenda ro bajago karanse mesa na abana babo bune curfew yacha lakini tautia gotebase getabu gya Zaburi 128 Iungo bibere bakabine abajanga mokao akabe mesaitunia amana abana babo baetana inegentoki ikaranso olio tamaiti elieta karamo na mwalimu ino barona kiakoroku akoroku cha mima ayebono nkirasire ngore nkirasisa tu ndiye takiririo ligete lirigi ya kabisa okaganga ne lieto takete komanya ligi ya kabisa koigona liota kete gokoragi omanyero elinde goko gande sukuru gwate abanga njo mwana naje gwakana na chibesa ndipora akoroku nganje nkababa naje gwakana kababa ngentoki ke
ikaranse mesa manya abana baonga oya ko bego banene oya abwate ndabwamu oya ko gechigubwango oyo gariga naye tako bomogeni ke maite ngoja kuroguorango nande to barusi magoso ekiara ogo swanza ine nande saa 11 gwakoriregi karora kuna liora kumisagera tanga kole nyombe sanduki ime bana isikono mupira bagwaka ekiagera kwanza ambako na leti wono nsoma mangana ime buku obukoirera iga nande taera naende ngaja konyoranga tuare komanya muna kero monta komanya no yonde igo yare ko tobera raisi wono nonya no kogende dini mangana yo kwara na tare kobo haleluya esenge njo twazinyiru komanya ko ruchinka amangana ali tubwatenka nana otoko ya rusinka nande twa yare tarali abantu bangete dini musukondie bange tororenge kero bwangete dini nkiorengerereti ekiagere dini na litibolia bedisaita akarota ligocho ebirangara lyubwate mbiriri ngakiotagete bantu bande mbarata getara nyareka liryanyareke bona rocha arange no gokuna Ezekia amayago soago tebanga bona manane ingarasi tijansi kei toliko egurasi jansi boire yoko egurimo mosonga go tenga opportunity comes one sande ay kwara no gano nyambusa igono lyaringi kyalengo kyumontara kora manga ngwa chitande yani tako tukutaka bagakuanyorire tako nyagotenga tige injiri ebego jabu yobwaterereti nje na tige dini asenge njo ya nyarebe yani nyarebe nga yago koira nyarebe na ere kwa chakoro iroka bagaka ngora ngoki bali mwaka karo komono mwaka ngakibone dini yako genda dini Sande sana mwancho mulenda boigo mwancho motegerere because of time ndo chenge biro byana bya myokire kegema ndo chenga timbu atinsa iga lero nigongo tanga mubwate talikia mona inche na boigo mose chiara mchaino na boigo mose chiza chaino ngana yato chikota kuna litukulia lero ase murubuli ko kuna AGR toka nte tusange tukwane asencha ye masemo mutakira chinsa irenga mutakira chinsa inyachabo duko oika chinsa isano na ibere cha mampia from 10 p.m. to 1 a.m. Igabono antu bwa 3 hours cyo kwana butuko bwa lero ndora kwana mai tabanta banene eto kwana kira bana bararire Igabono mwancho muligena boigo mwancho mutegera marandi inanya butura kidogo yakwera kunyanyora tole asenchirere nsera kema gochakira chinsa inyacharera botuko goika chinsa isano na ibere cha mampia as from 10 p.m. to 1 a.m. tonight Igabono mwancho mulina boigo mwancho mutegerere mark wate taliki yao watachinga kichiao Gladys Amenya asante sana ndo chenga gaiga akru by the way Gladys Amenya kaibono kwa jede Gladys Amenya ni siku mingi sana nimekuona asante sana ndo chakuru na Benfa Mata kwamboka hata na wale memorable asante sana Benta Rogito hata na wale memorable asante sana Benta Rogito na kuona mami asante sana na ende Benta Rogito by the way rukumi tafuta mimi nga rukumi Benta Rogito lipuni nitafute Benta Rogito ndo chega akuru kuna Chantel Kirbo asante sana Benta Rogito na akuru natinga ndigi Jane Huru atanga na wale memorable asante sana na watainga gochakira chinsa inye chiare robotuko goika chinsa isano na bire cha mambia no turahiga rero tukwane kira bana bararire make sure nga bana baragire bya chinda chia mesire bararire abantu abana tumago cha mesa tukwane senchirenga bune yo marandi inanya buturage ko biro byana yabya myokira ndaka kuba kambwate kidogo ikubunya gonsabirania kanya gonsabirania kubaka kaere na kamareli karumu bere ime kaere tunyaka bato kumena butu kubwa lero tunyaka bato sanga senchira bene kima maki mayore atanga no ali memorable asante sana akuru kuna mpenda binono sana nyakangira akarorere ogega bota atanga no ali memorable usigilo radio da mukiuta atanga no ali memorable usigilo radio mtayaka YouTube asante sana akuru kuna elda mukiuta atanga waka akiuyo mama ameubiri asante sana akuru kuna Jacqueline Nyamoita atanga amen asante sana Glace Onkendi Masira ndege na kalodera asante sana akuru kuna Esther Mugata na mbiyamano mwana ominto asamangana maya iga nyasago seseni asante sana ndo chenga episode ndieke hata na moto asante sana
maite Shiromori atanga no alimia ijara fama sana ngina monto Janet Nyaboke atana yes you now tema tinga Janet Nyaboke network ya odina nyabwata buya Jude de Nyakwara tundu pap videl I salute you aba Jude Judy haya sawa tu Shiromori David Okari atana this is wonderful asante sana akakurukuna bagusi Global Radio ekeumbo ne kyomo use ndo zakurukuna Bentarogito atana pamoja by the way uchakera chinsa nye chale rabotuko oika chinsa sana bere cha mambia deno ongeri atana nikoime murobele asante sana akurukuna ngoyo jane tatana kulizo mchana akurugalia abanuna senior Belden Junior Ashna atanga no balimia ejara mbakengo nyoranga enamba ya WhatsApp asoko nyora sinjele masemo ni yakoba 07 16 05 98 23. That's where you share your story. 0716 05 98 23. Ino mwana wabage tutu pap na mkume nyora kama sibinika kama atamna abarandia wa sande sana marandia umete na nyabutora by the way marandia na nyabutora enanya butora ekogera chinsano chiangere na ndidi kuba nigo libwa bwata kamale nigo kambwate ndekora mnyoka nyagitari nyore no nyenaka naka penicillin ndo chenga kamare kana gadakire murandi ondande ndo chenga skari ya keire yekuru kaba gusigila brade komune kemu gusinche no mwana wabage tutu fidel so minga machoke atagenda sanga sinchara masemo itwanyora marandi bu yaigara na baire talkinga uchakira chinsa nyichara robotuko koika chinsa isano na ibere cha mampia as from 10 p.m. to 1 a.m. I'll be live. Asansema ya Facebook live asere yetu hapa ku Global Radio. Turakwanda mangana aria ekira abana bararire no manyite murobeli kyoyo. Janet asante sana. Igana batenga kuchakira chinsa nyere cyane rabotuko musikose asencherenga bunejo mwete mbaro bakumide ngabono ngoyo nyakwana na by the way genda asansema ya Google Play Store nyore application yetu hapa ku Global Radio mwana Shiromori na kya bujinsa mu Mombasa. Bentarogito ate anga Bentarogito atana leo mbakache Bentaro no otora benta leo no otora utakira nanya kokora mulo balibotuko erengo tigara obajere mayo rina untikurari kuruga tinsa mo cha Texas USA na bakurundi mulo balibotuko naso taka bagasi ni tinsa isa toiga tora kwanira mangana ya banta abanne kaitata ikobono penta make sure nga bana baralire ero kamano Jeni huru atana mention ena kujiza mcha mana masiri ayenga kingina mondo mana mambiere Dorot kimta tena tungependa wamama kama hao tungepata wamama kama hao tatu duniani dunia ingebadilika. Asante sana mami wewe kuna Dorot asante sana lero ko chakera chinsa inye wate tariki chakera chinsa inye chabo tuko goika chinsa isano naibere chamo bampia 10 p.m. to 1 a.m. I'll be live imyaba ku Global Radio ndebono nyoranga chirani chesi miniko chiko iguru mwe chirani chonsi miniko chiko iguru mwe nabakuru birengeli byao turakwana mangana y'abantu abanene kaidata manye tekerengo kwanda Jeremiah orina untiri no linga ina kijana maya you know ine boss that's my boss Dikati nyako enda kuchia bono. Aine bosi yengia sana. By the way, if all people wale watu wale bosi wana Jeremiah orina untiri akabone bintu niko bire nie. Bintu niko bire ne. Ngume antora ike kuchakira chinsa isano cha inye cha botuko goika isano bire cha botuko boigo nyako batoko sanga ase enchira ya bene king match mes enchira iga I felt inga nalikuwa achirigeli kidogo yarenge kwa bia abana sema ya YouTube mudego ali kidogo akoro kuna Morini Betuna korora sana karibu sana mwana bwa tandi ya so yugo sisa Morini Betutu sana Violet Nyarangi asante sana akoro kuna Violet Nyarangi asante sana nkoira nanda tiana gana nyombanya ora Mariogo na watenga ningi wedo tiana nyombanya ora Mariogo tani Mariogo ali mukagerete nyora Mariogo yenya gitari mago chokocha chakera chinsa inya iga
Tojararia ngose mumate nganje ndiko bisa muntu malita kwambuka semo manyete lakini nganje biashara bya bantu ngonya ko yiro muntu komba tingole tiki tinjabuo Janet Nyaboke atanga yupo ndani hawezi lala. Nyakangi nimekuona, asante sana. Hao ni baadhi ya wale ambao tunazidi kubarikiwa na wao ndani ya Saya Mkatoliki, nami omwana baba getutu Vededis o Moshoge. By the way, kama bado hujasubscribe kindly subscribe and subscribe. Manyi tembara roba ikira nsema ya YouTube mutara subscribe ungo hende mukenya ndi aliko nganjira rero mbe ko kotero gitu kwaya kino mukenya manyi tena na bwate byasara bya byao Chris atana asante sana otenga rero. By the way, ndotenga kuna Judy atana from jinsa mcha United Arab Emirates atana nore memorable, asante sana. Kuna Janet Nyaboka atana pole kwa homa, get well soon. Sai naro kaitata sinya sai toko sababa ndo bamintu nima tenga nimbanje lakini nima tenga nimbanje. By the way, AJRFM nimbanje sana, you know that nima tenga nimbanje te inabanta bajake wana ndali inwe angantura ikande. By the way, nabakonyore application yetu abagusi Global Radio asensemo ya Google Play Store okanda galo download ya application yetu linyaka bakonyore merobili yetu ase enchira yeyemo ase yemo. Wilfred Mokwa tena leo mpaka che Wilfred Mokwa from Oirondi Thika Road. Asante sana my brother. By the way, Thika Road gawo asana kwa kuna sikuni nsabu kwa ndia abantu bansabu Thika Road mnonya kutirimo ko jumata abu kwa ndia abantu bagabatenga mwana baba getutu na abanchite. Asante sana. Judi kwa mboka tena pole sana Fidela ngobwenande kubwena ngobwenande manye toko kwa mine tingo mondo ngobwa na kwanda na ino mwenda bora nyange na bamiseti. That's why na rualete kama dalinga ntarete lakini ba tinga elda mcute ko nandi gereti Friday elda mcute nandi gereti amana maiso ke timaya tinga elda mcute ndero ando mro bandi gereti amana maisa ma Friday mhono bake weekend ye kambere mbe timaya tinga baba Judi kwa mboka ko semba bajana edumnyabuki ando mro bandi gereti amana maisa ma matanya ukwana iga kinganyerte producer yane mwana onka timaya tinga nere ko range binte bya chaka mu bwata bono inyo kwana rega kimonyeka kimukanyerte ma so kuruga iga tinda garo nonyeni tinda itadara jungle nonyeni tinda garo ne ndramandara charia ekafi ungo chakere yo chakense yemo bona timaya tinga kimdo bigo byakora. By the way, ekafi une bwate somo to chakerense yemo taoni ya binde bire byao debire byao chakerense yemo iga bon taoni ya binde bire byao kinjerende ke somo ma etenga nche essential. Asante sana Judy na kalo asante sana akolo kuna elda mcute ya jimesimo junya osona junya kuligeli kidogo iga nganyero mwana onkando na kitoko le binda producer ya soko yaje korali rina kumuinalia ndojenga bono binte bya tabi kama bwata. Asante sana Elda Mcute, asante sana Clinton Nyangara atana tuko pamoja kutoka huko Jos timani Jos singa yabwo umanyete ambara bako mulinga mwana waba gitu Nyorobi yoko ranga my friend Nyorobi gabwo narata aderege to narata inga nabako enda sensemo ya Google Play Store download the application yetu ya Bagusi Global Radio etunyaka batoko sanga ase enchira ya bene kigima. Kuna David Okari na kalodera asante sana Devi atana wale me AJRFM penta manje timaya tinga kaikwa genda kocha. Kuna Denongeri atanga no wale me asante sana kochakira chinsa inye goikaisa na bere chamo baso atanga tago suka kurumaiga. Asante sana nabarikiwa kutiza machi do. Asante sana chimesi go cha ugo cha guoka atupo pamoja hadi mwisho. Asante sana ndojenga kamareli kana ngonya sukari ngonya kutirimbo kere ndojenga sukari yana ngonya kutirimbo kere buya ndojenga kwa yana ande buya nyetea mangana roro lakini kali njora ngote kada Bagusi Global Radio ekiumbu ne kiomo gusibna bakora gote biguna bagukwa naba numanyete hybrid radio intangani meyagusi wekora chila ini chesimi asi uwakisimi gotegerera imero video kigima tuwa maega Bagusi Global Radio nero eredie kubwatanya Bagusi bonsi ense kumancho mategereri samarieta anguru kusaro nchangu igontegerete radio station ekorukwa Bagusi Global Radio
asenge ncho basemia inde tunyaka batogo serio butaka seitogusi na inche kurwali kero kankoro kweli asmabiriani gontegerete omugusi Global Radio na abagusi no mugusi tabauti akinero nche mononko jeroka abagusi Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyana to serio butaka gusi yeito yali konyarikana gaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga ngontegerete abagusi Global Radio. Nchutwensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse asoboamo. Ndorwara ndobwena kero kyombura twarwara kero kyomuna kera. Twensi tutochamo gaiga ase abagusi Global Radio ambiamono. Okay, motegerete abagusi Global Radio abantu baminto murwara corona. Nebo kara America. Inju boka sanitizer ekorusie binyinyi byonsi pinta kobise korwabu ntobwato omorobo gosambo bokima nesuguma tori obokimekeni karibu Emotegerete abagusi Global Radio all the way from Nyacheki. Thank you. Unasikiliza Abagusi Global. Now introducing My Story Yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa, ungana naye omwana wepegetutu Videlis Omingo Muchoge. Kila siku ya wiki, ndani ya Story Yangu. Kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi, hadi saa 8 mchana. My Story Yangu. Ndani ya AGR FM. Ine nore asensemo ya bosongo amone chinsemo chiricheta naine Nyamira amone chikaunti chicheta naine rogongo rwagusi bono ebinto byabaire buya abagusi Global Radio nero hybrid station yokorwa asorongo rwagusi ekoligererwa nabo igogo tegererwa ense engima bono nabokubeka okorari kwao amona intwe asamagori arense kegima ebe nemebogani oboremi obotugi kuru chigari chinyomba chobamenyo nabokoraria amona intwe asamagori arense kegima ayebuna omugusi nabokosanga amona intwe obeke okorari kwa okwe biasara amona korari konde wensi nyore asensemo yo mutandao goetera abagusi-global-radio.com nabokorangiri enamba yaito yesimi goetera enoti isano ibere isano isato iberinye eye moisano isto kianda gose 0753241889 abagusi Global Radio ekenakio ekeumbu kyomogusi. Je, unahitaji kukarabati gari lako kwa njia yoyote ile? Usitie hofu. Dhibiti hali ya gari lako sasa. Ramizworks inakupa huduma bora zaidi. Hapa wanakupa huduma zote za gereji kwa magari ya kila aina. Ramizworks tuna deal na panel beating, spray painting. Ukiwa na kazi yako, leta mali hapa tunakufanyia kazi safi sana. Ramizworks inapatikana mjini Kisii daraja 2 kwenye barabara kuu ya Kisii Kisumu. Imekabiliana na Delta Filling Station. Tunashughulika na magari za accident. Gari imeharibika msuni inaletwa. Tunaomba watu wote walete magari zao hapa. Welcome Kisii. Kwa maelezo zaidi kuhusu huduma zetu, piga simu nambari 0728888603 au 0790178686. Ramizworks, huduma bora kwa bei nafuu. Asenchirenga bune yugo mwancho muligenda bayigo mwancho mategerere nochenga jireka cyana igacya minyokire niyo ngo batahinga bwate tariki cyakira chinsanye cyare robotuko go ikaisano na ibere cyarero mambya gose mambya manyete Judy, asante sana. Niko ngenteka nangeni kwa tenga bwate tariki David Okari at this wonderful studio Abagusi Global Radio. My first time. Asante sana. Karibu nyumbani my brother David Gladys Amenya. Gladys Amenya. Gladys Amenya. Aha.
By the way, anya kubate story you wanna share with us. Karukendenga no bwate story, mwanaro rako sumbote ngana boko sanga munaintwe, okwana munanche entira yeye mase yemo, okondi gibuno mwana wabage tutu tutanga munaye. I feature your story as enseme kurukuna story yangu imeyomoro kurukuna seri ya ubutaka kreditko liyeiki. Ina boko ngake resimi igakoba 0716059823 0716059823. Kwa mnoko ndikera ujumbe either WhatsApp, SMS, kuso message ndeonsi unyaka wako mmanyi you are sorry onyoranga niko ukwana mwana waba yetutu one by one. Iko bantu bamano bwoba egentaka nenko banyolinga nkilinga bwate tariki uchakera chinsa ire ngechi na batebya chinsa nye cyarera botuko goika chinsa isanobere cha botuko seseni wa nche bakoranda ko mwana waba yetutu Videlis Mingo mocho ye kurwa bagusi Global Radio ekeumbwe kenekyo mugusi mbotumerane chinsa inye cha rero botuko bariki urwa Dallas Fort Worth weka asense ya Kenya aiga no tuko bwatania abagusi bensi ensengima ime na isiko ya Kenya umena amona barali bawo buna Dennis Zadok Edwin Mukaya Videlis Omingo Mochoge Jeremiah Orina Ontiri Alvazad Nyabuto ime abagusi Global Radio bwemanye na boyo gwesemya abagusi Global Radio ekinakyo ekeumbu kyomugusi